Шәыԥшӡоуп, цәгьалаҵәҟьа. Сара уажәы алакә сыбзаԥхьоит, бара бус нагӡала. Ибзиоума? Аиеи. Гәында ԥшӡа. Нарҭаа ашәҩык иаҳәшьа заҵәык дрыман, Гәында ԥшӡа лыхьӡын. Лашьцәа ракәзар, аҵәца бааш дҭартәаны дрыман. Лшьапқәа шьац иқәмыргылаӡакәа, дгьыли жәҩани лмырбаӡакәа драаӡон лара. Дзеилаҳаз зегь дныҳәны даахьаԥшаанӡа иааганы лнапы иадыркуан. Ицон, ашәарахқәа нырҵәаны иааргон. Шәарах баҩлашала акәын дышдырчоз. Уаҳа даҽа фатәык лыздырӡомызт, илырҭаргьы фашьа лзаҭомызт. Лаҵкыс еиӷьыз ауаҩы ицәа иалҵхьаз дыҟамызт. Дынцәахшоуп уҳәарын. Лыԥшра, лсахьа, лычаԥашьа, ҿык-бзык иазҳәо иҟамызт. Ашәарҭаҭа иаҩызан лцәа. Дшеи-шеиуа дкаԥха-каҷҷон мрада-мзада. Адауаԥшь еиԥш ахьырԥарцәа ладеи-ҩадеи лара илышьҭан, деимакны рыхқәа ҭеибаҽшуан. Ахьӡ мыцхәгьы ишәарҭоуп, лыӡбеит Гәында зны. Уаҩы дизымдырӡо лҽыҟалҵарц иақәылкит. Деилыжәжәа-еилыԥԥы дырбо иалагеит. Ари ас ахьыҟалҵоз лашьцәа иԥхаршьон. Ибзыҟалазеи, ҳақәлацәаҿ ҳбырԥхашьоит, бхы еиҿкааны, Нарҭаа раҳәшьа рҳәо бшыҟаз еснагь быҟаз ҳәа ларҳәеит лашьцәа. Уи саргьы издыруеит, аха ус сыҟазар еиҳа еиӷьуп, мамзар схы сырԥшӡо салагар еиҳа еицәоуп. Ус сыҟазааит. Сыԥшӡара иахҟьаны хьымӡӷык згар, шәара, сашьцәа, шәыхьӡ арӡыргьы алшоит. Дарбан ҳара ахьымӡӷ ҳзырго, уи еиԥш згәаӷьуада? Рҳәан, ирмуӡеит Нарҭаа. Ҽнак Нарҭаа ныҟәара ицеит. Лашьцәа хьыӡрацарантә иаанӡа Гәында даалаган лхы лҿышит, лҽылкәабеит, амаҭәа бзиақәа лшәылҵеит. Лашьцәа хынҳәны ианааи, дырзымдырыз маҷк аарыгхеит, убас дкаԥха-каҷҷон раԥхьа дгылан. Шәгәы ишахәаз збеит, аха шәахьымхәааит, лҳәеит лара. Лашьцәа Нарҭаа пату ахьлықәырҵоз, урҭ рыҳәсақәа аҵашьыцуан, лгәаӷ рыман, аха иҟарҵара рыздыруамызт. Зны рхацәа шәарыцара ианца, ирыӡбеит дызлаҭадырхалак ала дҭадырхарц. Ҭархашьас илаҳҭарызеи ҳәа аицалацәа хәыцуа иштәаз, агәыбжьаны дааҵҟьан ус лҳәеит: Сара исыӡбеит лҭархашьа. Ҳлалаган, лхәы ҟаҳҵап, ҳлыҳәан дылбааҳгап, ҳчеиџьыка агьама ба ҳәа лаҳҳәап, нас сара избап уи лҭархашьа. Агәыбжьанытә илҳәаз зегь азыразхеит. Илалаган, уаҩ ишимбац ала лхәы дырхиеит. Ҳәарас иаҭахузеи, еилаџьгьы ашәы мацараха иҟарҵеит. Нас агәыбжьанытә дрышьҭит Гәында ԥшӡа даалгаразы. Аказы сбыҳәарц сааит, иҟалозар азин сыҭ, ҳәа лалҳәеит. Гәында ԥшӡа азин лылҭан, дылзыӡырҩуа далагеит. Аҭаца гәыбжьанытә азин анлоу, ус лҳәеит: Издыруеит азин шбымам, башьцәа ираҳаргьы ҳшықәдырӡуа. Аха ҳара аицалацәа зегьы убриаҟара быбзиабара ҳамоуп, иаҳҭаххеит ҳнапала иҟаҳҵаз ҳчеиџьыка агьама ббарц. Ҳаҩнынӡа бнылбаа, иҟало акы акәзар. Нас адунеи зегь зтәу ҳара ҳакәушәа ҳхы аабаларын. Гәында ԥшӡа урҭ ргәы иҭаз абалдыруаз, аԥсабара ақәыԥшылара дызгәаԥха дыҟамзи. Дазыразхан длыцны дылбааит. Уаҩ иимбац, чыс зымфацыз Гәында ԥшӡа лхәы рхианы аишәа данхадыртәа, дшанханы дахәаԥшуа даанхеит. Аицала гәыбжьаны дналыдтәалан, днеин илмырбаӡакәа, лгәыбжьанацәа иахаз амацәаз аалымӷылхын, аилаџь дналасын, итыруа иҟаз ашәык аалылхын, амацәаз иаакәлырша-аакәлыршан, абарҭ зегь ҳамсааит, абри бымфарызар ҳәа, инаган Гәында ԥшӡа лҿы инҭалҵеит. Гәында чыс лымфацызт, абаҩ лашеиԥш имҟаҟаӡакәа илбаалдоз џьшьа аҿы аныналырха, лгәы икылахан, иаразнак лыԥсы ааилахәан, лышьҭахьҟа дынхышәҭит. Аицалацәа ашыр-сырҳәа даашьҭырԥаан, ауха дганы рнаҩс абнацәкьа иҟаз атыша ду дҭарыжьит. Атыша ҵаулан, аха Гәында дшынҭарыжьызҵәҟьа иааҭылашааит. Лҭацацәагь ҳлылгеит ҳәа еибаргәырӷьо ихынҳәны аҩныҟа ицеит. Иҵыздырхуада, Нарҭаа шәарыцарантә ихынҳәны Шәарах баҩлашала Еидара аԥсараха ианааи, раҳәшьа дубар даахә, дыҟаӡам. Нарҭаа раҳәшьа данырымбо ихагахеит, рыҳәсақәа ирызҵааит, агәылацәа рҳәеит, ауацәа рҳәеит, аха лхырхарҭа ҳәа акгьы рмаҳаит. Уаҳа лхабар анырмаҳаӡа, рызынтәык ҭоуба руит, ҳаҳәшьа лхабар ҳаҳаанӡа ҩныкаҿ ҳшымнеира ҳәа. Рабџьар маҭәа аашьҭыхны, досу рхы ахьынахаз абна илалеит. Рыҳәсақәагь рымацара ршырзымшьуа, рыхқәа кны аҩны еидышшыло иааҩнахеит. Ус ишыҟаз, ҽнак Алахәыз иҩызцәа иман дшәарыцо абна дылалан дышнеиуаз, Гәында ԥшӡа дахьҭажьыз атыша даназааигәаха, лашарак ҽынлатәи алашара еиԥшымкәа, сыбла хнакуама иҳәо иааиҿаҷҷеит. Атыша ашҟа данынаԥш, акы ишарлашоз ибеит, зынгьы иааицәымыӷхеит. Аха игәы ааԥсахны иҿынеихан, атыша данхықәгыла, ԥҳәызбак мрада дкаԥхо, атыша ду аҵа дышҭажьыз ибеит. Даақәҵәиаан дыҳәҳәан дхысит. Иҩызцәа еизиган, абыржәыҵәҟьа дҭаагароуп ҳәа реиҳәеит. Атыша ламала уаҩы дзыххо акакәмызт, аха ирулак ахаҳә мҿахә еиԥыршьын дҭыргеит. Лара дмыԥсыцызт, лыԥсахәага ҭан. Цәгьа дгәамҵхьан, аха лцәа џьара илхымҟьацызт. Алахәыз ари леиԥш ахазына, зеиԥш адунеи дамбацыз даниба, иаразнак иԥсы налылаҳа дцеит. Дсырцәажәеит ҳәа длывагьежьит, длыкәшеит, аха мап. Иҩалыҵагылан Гәында ԥшӡа Алахәызрааҿ дааргеит. Днаган ацәарҭаӷәы днықәырҵеит. Уа дышьҭан, дагьԥсымызт, дагьыбзамызт. Аха убас дахьышьҭоугьы лиарҭа дылыԥхаауа аҩны иҩнлырҷҷон. Зегьы лхагылан лымаҵ руан, анс рҳәеит, арс рҳәеит, ас ҟарҵеит, арс ҟарҵеит, аха дырзырцәажәомызт. Деиқәырханы даазгаз Алахәыз ҷкәын днасҭхашәа дгылан, игәы амца ҭан. Аҵыхәтәаны Алахәыз иаҳәшьа лнапы аԥҳәызба иналыҵаҵан, дҩышьҭыхшәа цқьа лыбла схыԥшылоит ҳәа дшаҿыз, машәыршәа лмашьхәылҵ лгәы иныҵасит. Уи акәхеит, амацәаз лгәы икылаханы иҟаз ҩкашәан, акараҳәа икәыркәыруа адашьма иаақәылт. Гәында ԥшӡагь уҳ гәышьа лҳәан даақәтәеит. Игылаз зегь иҟалаз рзымдырызт, акыраамҭа ишанханы иҟан. Аха нас амацәаз аашьҭырхын, уамашәа ибаны илазҵаауа иалагеит. Ари закәызеи, дад, ибыхьзеи, бызусҭада, бназгеи атышаҿы? Лара дзықәшәақәаз лымҳәаргьы лҭахын. Акыргьы нахылга-аахылгеит, аха еилырымкаар рымуит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа зегь ралҳәеит. Абри шеибырҳәоз, ашҭа аҵыхәан аӡәы даацәырҵит. Уи иныҟәашьала Нарҭаа дышрыцкарыз лгәы азҩан, Гәында ԥшӡа арҵәаа аалырган дылбааҟьан дындәықәлеит. Ҳәсеи хаҵәеи иҟалаз рзымдырт, рызегь агәараҳәа иналышьҭалт. Дышнеиуаз, лашьа дынихәаԥшит, аха дылдыруа дыҟамызт, илақәа рыла ракәымзар. Сашьа, сашьа ҳәа арҵәаа ааҭлырган, ихәда лҽахарԥсны дылкит. Иҟалақәаз еилыркааит, аҽцәа дәықәырҵеит егьырҭ аишьцәа рыԥшааразы. Иахьа аӡә дырбо, уаҵәы аӡә дырбо, рызынтәык рыԥшааит. Урҭ дара-дарагьы еибамбацызт. Нарҭаа раҳәшьа дрыманы аҩны иааит. Уаҩы ишимбац ачара руит. Мышки ҩымши рыла акәымкәа, мзала иааиԥмырҟьаӡакәа инеиԥынкыланы. Нарҭаа раҳәшьа заҵә илыхьыз ргәы ишалац иалан, аха хырхарҭа рзаҭомызт. Уажәы-уажәы лара илазҵаауан, аха аиаша ралҳәомызт, лҭацацәа ршьыр ҳәа дшәон. Ҽнак лашьцәа Нарҭаа еизаны иналыдтәалан, ҭоуба руит. Бзықәшәақәаз аиаша ҳабымҳәар, ҳазегь ҳшыбнало ҳәа. Иҟалҵахуаз, лашьцәа дрыцәшәон. Инартәаны акакала дзықәшәақәаз зегьы ралҳәеит. Аха дрыҳәеит, рыҳәсақәа карыжьыргьы ирымшьрацы. Даргьы убри илҳәазаҿ иаангылт. Ацәгьа зуз рыҳәсақәа ндәылцан икарцеит. Дара лалаган, дырҩегьх аҳәса ааргеит. Абарҭқәа зегь рышьҭахь лара Гәында ԥшӡагь уаҳа асаркьа бааш дыҩнамгылеит. Амреиԥш дкаԥхо, амзеиԥш дкаҷҷо адәы днықәлеит. Нас, бус набагӡама? Аферым бара! Даараӡа ибзианы иҟабҵеит.